Ginx taux mbuo muoz-doic, oix zoux bun horqc saeng-fingx buov loh mienh hiuv duqv ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax longx nzueic. Yiem jangx-hoc jiex mingh naaiv faam dorngx nquenc mbaanc horn siex nyei horqc dorngc 中學cơ sở zoux nzunc bun horqc saeng tiaux uv baaux nzung zorngc zuqv fingx buov loh mienh nyei lui-houx. Baiv fingx buov loh mienh nyei gorngv nyungc jaa-dorngx bun horqc saeng mangc, zoux bun horqc saeng hiuv gorngv nyungc wuonh huaax. Da'yietv se maaih deix jaa-dorngx ih zanc hnoi horc maaih maiv camv. Zoux bun horqc saeng hiuv duqv ganh fingx buov loh mienh nyei wuonh huaax, oix hoqc ganh fingx mienh nyei wuonh huaax gapv buonc zangv siou longx fingx buov loh mienh nyei wuonh huaax longx nzueic, caux zoux bun baeqc fingx mienh hiuv duqv fingx buov loh mienh nyei wuonh huaax yiem norm deic-bung. Muoz-doic lomh nzoih jienv mangc fienx. Lai Châu Xanh faam dorngx nquenc mbaanc horn siex nyei horqc dorngc tiểu học, yietc zungv se maaih taux 503 laanh horqc saeng. Dongh naaic maaih leih mv go 98% horqc saeng fingx buov loh mienh. Yiem jangx-hoc jiex naaiv, oix nziaaux bun horqc saeng hiuv ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax, hiuv duqv zangv mengh dauh ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax longx nzueic. Ih zanc maaih camv nyungc wuonh huaax zoux bun gorngv fingx mienh zoqc mienh guangc ganh nyei wuonh huaax longx nzueic. Horqc dorngc bun cuotv za'eix daaih yienc siang gong-gauv nziaaux sou, nziaaux horqc saeng zoux mienh longx mienh, zoux gan ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Da'yietv se nziaaux bun gauh laanh horqc saeng hiuv duqv ganh fingx mienh zuqc nyei camv nyungc wuonh huaax longx nzueic. Zoux gan jienv faam dorngx nquenc nyei za'eix zangv siou gorngv fingx mienh zoqc mienh nyei wuonh huaax. Doix taux mbaanc horn siex maaih taux 98% se fingx buov loh mienh. Horqc dorngc mbuox horqc saeng yietc hei oix zuqc zorng zuqv yietc nzunc ganh fingx mienh zuqc nyei lui-houx taux horqc dorngc doqc sou. Da'nyeic se bun horqc saeng tiaux uv baaux nzung zoux a'nziaauc nauc nyutc. Baiv gorngv nyungc buoz se fingx buov loh mienh nyei jaa-dorngx bun horqc saeng mangc, zoux bun horqc saeng hiuv duqv ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Caux jienv naaic se bun horqc saeng yiem fingx buov loh mienh nyei faanh dic tiaux uv baaux nzung gan loz-hnoi nyei mienh nyei wuonh huaax. Và một số những cái đồ dùng dụng cụ mà đã được hiện nay là còn rất là ít. Caux jienv a'louc bun horqc saeng zoux ganh fingx mienh zuqc nyei gorngv nyungc wuonh huaax yiem yietc hei yietc nzunc. Horqc dorngc tiểu học caux horqc dorngc 中學cơ sở yiem mbaanc horn siex aengx baiv gorngv nyungc jaa-dorngx bun horqc saeng mangc, caux nziaaux fingx buov loh mienh nyei wuonh huaax bun horqc saeng. Bangc naaic zoux bun horqc saeng hiuv duqv zien ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax longx nzueic, zangv siou longx. Horqc saeng hiuv duqv ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax, jangx jienv buov loh mienh nyei gong-en se yietc nyungc gong longx gapv buonc zangv siou longx fingx mienh nyei wuonh huaax longx nzueic. Bun horqc saeng mangc gorngv nyungc jaa-dorngx caux zoux fingx buov loh mienh nyei jaa-dorngx, bun sai zorng zuqv ganh fingx mienh zuqc nyei lui-houx, baaux nzung tiaux uv. Horqc saeng jangx jienv fingx buov loh mienh nyei laangz zaangc biauv, hlauv nzimv, jangx jienv ganh fingx mienh zuqc nyei lui-houx nzueic. Mangc buatc horqc saeng zorng zuqv jienv fingx buov loh mienh nyei lui-houx, baaux nzung tiaux uv, mbuo buatc fingx buov loh mienh nyei lui-houx zunh zungv la'sic nzueic. Lui-houx zunh se fingx buov loh mienh nyei muoz-sieqv mienh nongc buoz congx caux lunh daaih, congx jienv camv nyungc biangc biouv la'sic nzueic. Doix taux muoz-sieqv mienh nyei lui zunh, ninh mbuo oix zuqc nyiemc ndie-jieqv nongc nqaam nyiemc daaih. Jaaix maengx lui-laengz ndapv jienv mbiauh maengx lui-laengz, congx jienv camv nyungc biangh baeqc la'sic nzueic. Henv hnoi se fingx buov loh mienh nyei muoz-sieqv doic pongx zunh jieqv mv congx biangh biouv, hnangv naaic singx mbienc zoux gong. Tiaux uv zipv jiex siang-hnoi siang-hnyangx fai jaa-dingh maaih kaeqv taux nziaauc, muoz-sieqv doic pongx jienv i yiemc zunh, congx jienv buo kang biangh la'sic nzueic. Gu'nguaaic wuov buonc ndapv jienv kuing hnangv ga'laanh biouv nor. Ga'ndiev wuov buonc ndie-jieqv. Yiem zunh kuv wuov se ndapv jienv biangh mangc buatc la'sic nzueic. Caux jienv lui-houx zunh se aengx dangh jiou waanc, buoz-jiemc, nyanc limc, zungv hnangv gorngv fingx mienh zoqc mienh nyei muoz-sieqv doic. Buov loh mienh nyei muoz-sieqv doic zungv dangh jiemc nyaac waanc, buoz-jiemc nongc nyanc fai dongh daav daaih. Caux jienv naaic se aengx ndoh suiz yiem buoz. Naaic se nongc suiz-jieqv zoux daaih dangh jienv buoz. Gan fingx buov loh mienh nyei leiz se dangv nqaeqv mienv. Fingx buov loh mienh nyei muoz-sieqv mienh se gouv nqorngv-biou jiex zaaix maengx. Ndaangc wuov maengx buatc nqorngv-biou ndapv jienv biangh baeqc, zorngc zuqv lui zunh, dangh jienv jiou waanc, nyanc limc, buoz-jiemc, gouv nqorngc biou, zoux bun mingh sipv mienh nzueic fangx. Doix taux mienh janx duan nyei lui-houx, fingx Pou^lo Mienh nongc ndie nyiemc nqaamh jieqv lunh daaih zuqv, la'kaux nongc suix jieqv, zoux benx la'kaux lui lunh zunv i norm lui-mbuoqc yiem i bung lui-laengz, caux lunh yietc norm lui-mbuoqc yiem zaaix maengx la'kuotv. Houx yangh cing-mborqc nziec se congx zunv biangh, gouv zunv nqorngc biou jieqv, biou camh nzuonx nqorngc biou. Naaic se yie mbuo mangc buatc fingx Pou^lo Mienh nyei fangx nzueic duqv muangx ninh mbuo gorngv waac. Jangx jien se ih zanc ziouc dingh maaih camv nyungc yienc siang, maaih camv nyungc wuonh huaax, mv gunv doix taux fingx mienh zoqc mienh zungv nongc qaqv zaangv siou longx ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Doix taux gorqv laanh horqc saeng se hiuv duqv camv nyungc wuonh huaax, mv gunv maiv zeiz guangc ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax, zungv jangx zunv hnamv taux ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax longx nzueic. Jangx zunv ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax, zaangv siou longx wuonh huaax longx nzueic, mv zeiz se kungx ga'ganh zoux ga'ganh nyei wuonh huaax hnangv, horqc aengx hnamv zunv zoux cuotv wuonh huaax longx nzueic bun camv fingx mienh zuqc hiuv duqv, bun kaeqv mienh yiem go yiem jangv hiuv duqv. Yie se yietc laanh fingx Pou^lo Mienh nyei fu'jueiv, oix gapv buonc zaangv siou ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Yie zunh mbuox bun buic-youz doic hiuv duqv fingx Pou^lo Mienh nyei wuonh huaax longx nzueic. Yie nziaaux buic-youz doic oix zuqc gan fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax zunh mbuox bun camv laanh buic-youz doic hiuv duqv fingx Pou^lo Mienh nyei wuonh huaax longx nzueic. Yie taux mangc caux zoux fingx Pou^lo Mienh nyei gorqv nyungc wuonh huaax. Yie zoux gorqv nyungc ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax, gapv buonc zaangv siou fingx mienh zoqc mienh nyei wuonh huaax longx nzueic. Yie haiz la'sic maaih mengh dauh bangc naaiv zoux bun buic-youz camv fingx mienh zuqc hiuv duqv fingx Pou^lo Mienh nyei wuonh huaax, gapv buonc zaangv siou longx ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Fingx Pou^lo Mienh nyei wuonh huaax maaih camv nyungc, caux maaih zoux a'nziaauc nyei gauv, hnangv zoux ngongh borngz jaax, gih maah gaeqv. Gih maah gaeqv se horpc bun camv laanh mienh nyei hnyangx-jeiv. Mienh gih maah gaeqv se oix zuqc buoz-zaux nziou, zaangv duqv sin yiem hlang. Gih maah gaeqv se mbuo nyei zaux oix zuqc puix doic mingh duqv yuonh. Oix gih duqv maah gaeqv zoux a'nziaauc mienh gih zungv oix zuqc maaih ziangh hoc hoqc gih. Gorngv taux mienh sin heng, buoz-zaux nziou se gih maah gaeqv siepv. Sai gih maah gaeqv se mienh zungv haiz henv. Zaux caux mienh mbuox mienh, zuov taux mienh heuc mingh singx duqv mingh gih maah gaeqv tiux siepv taux dorngx haaix dauh taux ndaangc se hingh. Gorngv taux mingh duonc fai ndorpc nor se zuqc suei. Yie hiuv duqv gih maah gaeqv yiem doqc lớp 6. Yie gih maah gaeqv taux ih zanc duqv caux bungx-youz doic sai gih maah gaeqv. Yie la'sic nauc nyinc. Yiem lớp 4 yie zungv hoqc gih maah gaeqv. Mv gunv maiv gih mingh daaih duqv gih maah gaeqv mingh se oix zuqc nongc buoz fongv mingh wuov ndaangc zaux-ndoqv japv longc biaav. Taux naaiv zoux gorqv nyungc fingx Pou^lo Mienh nyei wuonh huaax, yie zoux ngongh borngz jaax, zoux a'nziaauc hnangv naaic, se yie zungv hoqc bun qaqv henv maaih tim qaqv doqc sou longx. Jiex liuz zoux gorqv nyungc wuonh huaax, nziaaux horqc saeng hiuv duqv ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Bangc naaic horqc saeng hiuv duqv zaangv siou ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Da'nyeic daaih nyei se zoux bun horqc saeng nziou guai liouc, hiuv zaangv siou ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax longx nzueic. Jiex liuz nziaaux gorqv nyungc wuonh huaax, nziaaux horqc saeng hiuv duqv gunv gong zoux horpc ganh nyei banh zeic. Horqc saeng hiuv duqv ganh nyei qaqv, ganh nyei wuonh kuv. Hoz daaih se horqc saeng singx hiuv duqv lorz gong zoux horpc gan ganh nyei banh zeic. Yiem ziangh hoc taux da'yietv se yiem 2020, 2021 hnyangx nyei doqc sou naaiv kuv aav lamh jangx aqv. Horqc dorngh nziaaux horqc saeng lớp 8, lớp 6 hiuv duqv gunv gong zoux horpc ganh nyei banh zeic. Maaih deix mingh doqc đại học, maaih deix mingh hoqc doqc gorqv nyungc zaangc, aengx maaih deix se hoqc congx lui-houx congx zunh, jieqv zaqc dorngx, zoux benx huox maaic cuotv hei. Jiex liuz nziaaux horqc saeng zoux gorqv nyungc wuonh huaax, nziaaux lorz gong zoux, Horqc saeng zungv gauh faaux guai liouc, hiuv duqv zangv siou longx ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Đưa những cái bản sắc dân tộc vào các tiết học, cũng như các hoạt động ngoại khóa để các em có thể là giữ gìn bản sắc dân tộc. Mv zeiz kungx yiem horqc dorngh tiểu học caux trung học cơ sở yiem bản Hon Xie hnangv. Phạm Tòng Quyền nyei phòng giáo dục đào tạo zungv yauh qiux gorngv norm horqc dorngh nziaaux wuonh huaax bun horqc saeng, zoux bun horqc saeng hiuv duqv ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax longx nzueic, zoux longx gong, zunh mbuox bun fin-saeng caux horqc saeng hiuv gorngv nyungc wuonh huaax se la'sic maaih leiz doix taux seix zeiv. Yienc siangv za'eix nziaaux wuonh huaax bun horqc saeng. Caux jienv naaic se zoux gorngv nyungc wuonh huaax bun horqc saeng mangc, bun horqc saeng ganh zoux ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Phòng giáo dục đào tạo hnamv ziangx njaaux sou se aqc zuqc caux jienv njaaux horqc saeng hiuv zoux longx gong, bun cuotv za'eix njaaux sou caux jienv njaaux wuonh huaax, njaaux horqc saeng hiuv genv gong zoux horpc ganh nyei banh zeic. Phòng giáo dục yauh qiux gorngv norm horqc dorngh bun cuotv za'eix njaaux wuonh huaax caux njaaux horqc saeng hiuv duqv genv gong zoux. Da'yietv se doix taux horqc saeng gorngv fingx mienh zoqc mienh, zoux bun horqc saeng hiuv duqv genv gong zoux horpc ganh nyei banh zeic, caux hiuv duqv zangv siou ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Yiem 2021 taux 2022 hnyangx zoux gan jienv za'eix yienc siang sou njaaux siang sou bun horqc saeng yangh lớp 6. Yie mbuo bun horqc saeng doqc sou hiuv zoux gong, doix taux zangv siou fingx mienh zoqc mienh nyei wuonh huaax. Phòng giáo dục đào tạo yauh qiux gorngv norm horqc dorngh bun cuotv za'eix njaaux wuonh huaax. Yiem horqc dorngh haav fingx mienh se njaaux haav fingx mienh nyei wuonh huaax. Da'beiv hnangv lungh nangh siex camv-buonc se fingx baeqc miuc mienh hnangv naaic, njaaux fingx baeqc miuc mienh nyei wuonh huaax, bun horqc saeng zoux gorngv nyungc wuonh huaax nziaauc nauc nyinc, bun horqc saeng yietc binc nziaauc yietc binc doqc sou, zoux wuonh huaax nziaauc zungv hoqc doqc duqv longx sou. Doix taux mba'hnoi siex se maaih fingx Polo mienh camv. Yiem naaiv zungv maaih camv nyungc wuonh huaax. Yie mbuo bun horqc saeng zoux ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Bangc naaic, horqc saeng hiuv duqv tim wuonh huaax, zangv siou longx ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Bun horqc saeng zoux gorngv nyungc wuonh huaax nziaauc nauc nyinc, se horqc saeng hiuv duqv oix ganh nyei wuonh huaax, hiuv duqv zangv siou longx ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax longx nzueic. Và có cái trách nhiệm giữ gìn và phát huy cái bản sắc dân tộc mình. Nziaaux wuonh huaax caux nziaaux horqc saeng hiuv duqv zoux mienh louz mienh yiem jiu dingh, caux jienv nziaaux sou bun horqc saeng. Gorngv norm horqc dorngh yiem Phạm Tòng Quyền gapv buonc zoux bun horqc saeng hiuv duqv ganh nyei wuonh huaax longx nzueic, maaih hnyouv jangv caux zangv siou longx ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax, zoux bun horqc saeng haiz orn-fim nquenh-youh doqc longx sou, gapv buonc zoux longx gong nziaaux doqc sou nzaangc yiem horqc dorngh horqc saeng nongc kaqv doqc longx sou.